Iisa no wodi hano duuɓi 3 wakkati fuɗɗi golle mum. Iisa ƴiwi urdun no heewi ruhu ceniiɗo. Ruhu on ɗoymo nder ladde yeerure. Ton Ibilisa si'imo balɗe lasooji 2. O ñaamay baafuydere ñalaaɗe ɗen fuu. Gaɗa mum o rafa. Nden Ibilisa wi'imo, so gonga fuu a ɓii lamɗo, tittin hayre nde laato ñamdu. Dewtere wi'i hana ñaandu tan neɗɗo wurdata, amma haala ƴuukatu laamɗo. Ibilisa yarimo nokku towngu, hollimo dere maƴƴangu hitere laamuji duniyaaru. Mi hokkete bawɗe dow majji ɗi fuu, kanci e teddugal majji. Ngam hokkama ɗi, miɗo waawi hokkude ɗi mo muymi fuu. Ndende sa sujudani kam ɗi fuu an jeyi. Dewtere wi'i laamɗo jooma tan sujindanta, kanko tan haandi ndewa. Nden Ibilisa yarimo Ursalima, darnimo dow hoore julirde mawnde. So gonga fuu a ɓii lamɗo, jikku ley, ngam dewtere lamɗo wi lamɗo no tilsinan malakaɓe mum heɓa ɓe ndeene. Kaden de wi ɓe tembete nder juuɗe maɓɓe, heɓa to koyngal ma fergo e hayre. Dewtere wi'i to tefsi ande laamɗo joomiraaɗo ma.